Wrth bwydo eich babi ar y fron, rydyn ymargymell bwydo ar y fron mewn ffordd ymatebol. Pan fyddwch chi'n bwydo ar y fron mewn ffordd ymatebol, rydych chi'n bwydo babi pan fyddwch chi'n adnabod ciwiau cynnar y babi. Dydy bwydo eich babi ar y fron ddim ar gyfer bwydo'n unig, neu os mae eich babi yn llwglyd. Gallwch bwydo ar y fron os yw'r babi eisiau cwtsh neu gysur, os yw'r ddau ohonych chi eisiau ymlacio, cynigwch eich bronnau babi os ydyn nhw'n teimlo'n llawn. Dydych chi ddim yn gallu gorfwydo babi ar y fron. Os nad yw'r babi am gael bwyd, bydd e ddim yn gwneud hynny. Mae bwydo ar y fron mewn ffordd ymatebol lawn cymaint i chi ag i'r babi. Gallwch bwydo'ch babi ar y fron os ydych chi'n teimlo bod angen i chi wneud hynny. Dewch o hyd i'r safle orau chi a'ch babi. Bydd hyn yn helpu i wneud y mwyaf o drosglwyddo llaeth. Weithiau mae'n rhieni'n poeni nad ydyn nhw'n gwybod faint o laeth y mae y babi'n ei gael pan maen nhw'n bwydo ar y fron. Yn union fel y byddech eich babi yn rhoi gwybod i chi pan fydd yn llwglyd, ymddiried ynddo i roi gwybod i chi pan fydd wedi cael digon. Os ydych chi'n bwydo'n aml, pan fyddwch chi un eich babi am bwydo ar y fron ac mewn ymateb i'w ciwiau, yna mae eich babi yn debygol o fod yn cael digon o laeth, felly daliwch ati gyda'r gwaith da. Yn aml, rydyn yn dweud bod babanod sy'n cael ei bwydo a fformiwla yn setlo'n haws, ond ymddiried ynom ni. Mae pob babi'n blino i rhieni yn llwyr. Mae babanod yn aml yn aflonydd ac nid ydyn nhw bob amser yn mynd i gysgu pan fyddwch chi eisiau iddyn nhw wneud hynny. Mae hynny'n hollol normal ac nid ydyw'n golygu nad ydych chi'n rhoi digon o laeth y fron iddyn nhw. Yn ystod y 7 diwrnod cyntaf, bydd eich babi'n cael bwyd o leiaf 10 i 12 gwaith y dydd. Mae hyn yn gostwng i 8 neu 10 gwaith y dydd ar yr ail a trydydd wythnos. Dylai eich babi fod yn signo'n gryf, yn araf, yn raddol ac yn llyncu'n aml. Yn ystod y 2 diwrnod cyntaf, mae bol babi yn faint ceirios. Erbyn y 4th diwrnod, mae hyn yn cynyddu i faint cnau Ffrengig, ac o 6 diwrnod mae'n faint apricot, ac erbyn yr ail a trydydd wythnos mae'n faint wy. Un ffordd o wybod bod eich babi'n cael digon o laeth yw pa mor wlyb yw ei gewynau. Ar ddiwrnod 1 a 2, dylai babi fod yn cael o leiaf 2 gewyn glyb. Erbyn diwrnod 4, dylai babi fod yn cael o leiaf 4 cewyn glyb y dydd, ac erbyn diwrnod 6 a throsodd o leiaf 6 cewyn glyb trwm, lle dylai'r urin fod yn felyn, gwelw neu'n glir. Yn ystod y dyddiau cyntaf, dylai'r babi fod yn cael o leiaf 2 gewyn budur a fydd yn ddu neu stôl wyrdd tywyll. Bydd hyn yn newid yn fras ar ddiwrnod 4 i 5 i liw melyn ac yn dal i fod yn 2 y dydd. Gall babanod golli hyd at 10% o'i pwysau geni. Rydyn ni'n disgwyl y bydd babanod yn adennill eu pwysau geni erbyn diwrnod 14. Felly mae colli pwysau mewn babi newydd anedig yn normal. Dylai eich babi grio'n gryf, symud yn weithredol a deffro'n hawdd. Bydd eich bronnau'n teimlo'n feddalach ac yn llai llawn ar ôl bwydo ar y fron. Mae llaeth o'ch bron yn rhoi holl faetholion sydd ei hangen ar gyfer eich babi tua 6 mis cyntaf bywyd. Mae eich llaeth yn parhau i fod yn rhan pwysig o'i diet gan fod bwydydd eraill yn cael ei rhoi, am hyd at 2 flynedd oed a thu hwnt.